ia te au le fia tele o te ofo alofa tuai ma o fata alofa tuai i le nganuenga o wao e kalesia aso fitu sa moa tuto tasi le larulangi. E le ngata fo ilea a o sa moa poto o e o maua le nei ala ata o te fia e whaafelo i atu lo o tō mai. O te iloa ai tātou te le whiangai ma le whiau o le nei Afiafi o le au Taitaiina se mau e to mua i le tātou whaafelo inga. O le tusi o salamo e se lau lua sfufitu o lona whai upu mua e whapea. A whai e le atina e Iova le whale e ngā lulu e fua i lātou o e atina e. A whai e le leo e Iova le ai e mata la fua i lātou o e leo-leuina. E tātou te io e whaatasi le whaamaoni o upu na wheta lai ai ia le au na o Tavta e moni lawa ma whaamaoni. Ia ona o manatu lea e avea ia lo leo e whai ma whafonga o le Taitai o le matanga nuenga i New South Wales nei o te whaawhiloa i whaapitoa lawa lo tātou Taitai a wao. Pastor Willie Tiana ai maise o le aingali. Whaamalo le soifua manuia, whaamalo le ono sai, whaamalo le tauiwi, whaamalo le finau mo le atua malona finangalo. O la mātou te talo lawa ina ia whaafualoina e le atua lo oua soifua i le tino ai e sili i la le anganga ia awa le Taitaiina o le ngaluenga i le lalolangi atoa. Whaafilua i foi i le komiti a wao le whaile utusi ai maise o le teo o loa o le tātou ngaluenga. Ia feta maspau maise foi ia pasta atu tanu masa ma le aina. Tauna ia ngale lei le atua whaamanuia le atua i tiute alo whenga iai. Maise foi ia le au Taitai o matanga luenga Taitasi o le lalolangi. Ia wale tā ua utou suafa ai taritonu le loto o lo sila fia e mea le atua mea uma. Mana tua foi ia le Taitai a toi ina o le faufautua o le tātou ngā luenga ia sawaina e liu ma le aina. Ia iai le alofa ma le anglelei o le atua. O ta malo manu malo polo taivao. Va le te o ma le aina ia whaafilo i whaapitoa lava i le stuafa malo le nei Afiafi. Ia e maise o tina malo manu o le tātou ngā luenga o au. Ia ele ngata i lea o te fia foi e whaafilo i atu i le ia Samoa o lo poto i le au whai ngā luenga pa ia le atua i meise nisi o maua le nei ala ata. Tau lava ina i anga le lei le atua whaamanuia le atua i lau whaafonga. Mātou te talia ma le fia o tou i lo tou au tātou te awai whaatasi ma i mātou e ala i sauninga o le nei Afiafi. O te manatu a o le whengai i tātou ma le sauninga o le nei pō. O te walauina whaapitoa i ale au whai pese. O le aia lātou saunia se vi inga mo i tātou e ta tala inai i ale sauninga o le nei Afiafi. Whaafitai. Iesu
wao le au saunia ma o Taitaiina tatou e ala le tatou tatala. Lo matou tamai o le langi, matou te sauni, matou te whalongo po le aso finangalo mo i matou. A ua matou o le atu e ala ilo wanganga pa ia e fio mai, whaongaina lau au auna, whaatumuina ilo ulavatumu, ia manino o le fe au, o le asaunia mo i matou le ni Afiafi e whaala e awinai o matou tangata pa i atu le whaafafonga alonu u le ni Afiafi ai meise lau e kalesia o au ia iai le whauunga lau a fio le latou whaafafonga taliaina i matou le ni Afiafi o luma lo matou tua o matou ole mawala aua tua i ala ilo ulawa suafa i Iesu lo matou Faaola. Amen. Wa iai se tusi ua filfilia o le a maua mai ai o se fe au mo i tātou le nei tu la Afiafi. Lua le petelu e lua a olona fai upo e sifuru ma le iwa se ia whaangata i le fai upo e lua sifuru lua. Lua le petelu e lua a olona fai upo e sifuru iwa se ia whaangata i le fai upo e lua sifuru lua. O le au Taitaiina wa latou fola atu ia i latou le saotonga a o i latou lava ua fai mapolonga o le anioleanga a wape ato i lalo se tasi ua nofo polonga o ia i ate ia a ua a faina latou sosola ai meleanga le lalolangi ina ua i loa le lei o le alii o le Faaola lea o Iesu Keriso. Ai toi whaalawe laweina, ma to i lalo i lato i namea, o na tele ai lea o le leanga o lo lato i unga, i loro lato amtanga. Awa ele lei pe ana lato le iloa le ala o le aniotomu. Ai leanga ina wa lato iloa, ma toe li liu ese i le poloa inga pa ia sa tui na mai ia i lato a ua taunuu ia i lato le upu whaafata otomoni ua toe fo i le uli i lona lava pua inga i le malea o le pua ana whaata ele ina ua toe fo ia e taafili i le parapala o le tusile lei o petelu o le tusile nei o petelu na tusia le apostolo mai le ti aeono se fulu se ia o atu le ti aeono se fulu ma le ono e iai le mafuanga na tusia ia le apostolo ia le tusile nei na ala o na tusia le apostolo i tangata po oe ua whaata apeina i pono Kaletia, Kapitokia, Asia, Pitunia, o e ua whapaiaina, ma e ua filifilia. O tangata ua filifilia pe ua whapaiaina mo le atua. O na tusi ai lea o le apostolo petelu, o le tusi e whamalosi, o le tusi e apoapoai, o le tusi e toi whaamanatu
ia te i latou ai sea awa wa iai le mea wa tupu i to tonu o le ekalesia a le atua po le au filifilia a le atua o le mea wa tupu i to tonu o le ekalesia a le atua po le nuku o le atua fai mai wa iai o pepelo e le ngata o pepelo o perofeta pepelo o le mana o mala o le apostolo ina ia mawhai e le nuku o filifilia a le atua ona awea ia o onga a perofeta pepelo ma o pepelo i tutonu le nu wa mata ona salalau le wa onga lea wa tau mawhai ina ia whaasese inai o e nei tutonu le upumoni le atua ai ina ia mawhai ona lato le maua le wha moe moe e pei ona tau sinio iai ona manatu lea i le afiafi le nei e whaautuina le au whapitoa le atua i le whai upu e lua sfutasi lua petelu e lua lufutasi whai mailo na whai tauina aua e le lei pe ana lato lei loa le ala o le ani o tonu a e le anga ina ua lato i loa ma toi li liu ese i le polo inga pa ia sa tu ina mai a te i lato o i le o whaamatala ina i le apostolo o Petelu i le au filifilia le leanga mo le tangata e nate wana i lo le lei le finangalo le atua a e toi le liu ese le tangata wana i loa le lei le finangalo le atua po le upumoni a ua toi le liu ese mai le upumoni a le atua e mafua i se a ona onga a o pepelo ma perofeta pepelo o e wa whaamuina o lato loto i le ua mea asa e tau mawhai ina ia whaato i lalo ia te i lato e lua la vaenga te tele o le whiau vaenga mua whai mai le upu a le apostolo awa e le lei pe ana lato le iloa le ala o le ani o tonu ai le anga ina wa lato iloa ma toi li liu ese i li polo inga pa ia na tu ina mai ia te i lato na manale so tatou va ai le vaenga mua o le tatou launga vaenga mua o le launga e le lei lo whaia o se mea se ma lo le iloa o le upulea le apostolo e le lei lo whaia o se mea se ma le iloa fai taitaiina le nei se o tatou o le whamatalanga le tuspaia e whape fea o nei loa e iai se mea whape na tupu i tonu le afionga le atua se mai le tusi o ngā luenga na mita upu e valu a o le whai upu e tonu e whapea a ua so ona sa ua saulo i le ekalesia ua ulu fale ia i le afale ma le afale ma fetoso mai i tane ma fine ma tuina atu i le fale pui i le taimi o le sa ua le apostolo Paulo ona sa ia whaamaoni i lona tiute i to tonu o lana ekalesia na soifua maola mai ai sa ia fetoso i tane ma fine ma tuina atu i la tou i le fale pui whafonga i le mafuanga ai fa mai le upo le apostolo i le Filipi e tolu fai upo e ono o loo ma ele ngā na o whasa ai le ekalesia o la le ani o tomu fo i le tula fono e le i matau le angaina e sa o le apostolo e le i whapea na solia le apostolo le tula fono o la esa au na ia ma le wha maoni i le tula fono ia ai mai se fo i lona ma ele ngā e tusa o lona tofi na tofia i le ekalesia le tau tino ai le apostolo o lo uma ele ngā na o whasa ai le ekalesia o la le ani o tomu fo i le tula fono e le i matau le ngaina pe atu lo loto i ai i lona tiute o lo fai i le ekalesia na tupu mai ai pau o lona iloa ma lona mana malama sa iai sa ia fai ai le mesili e ala i lona tofi i lana au onanga fala utele le tusi o Timoteo me ta upu buabua Timoteo mua sfutoro fa mai le upo le apostolo o au
Samoa i tau fai ma fa'asaua ma fa'atautala a ua alofangia auana o faia fa'apea i lo'u leiloa ma lo'u le talitonu e pei ona ua le vaega muamua o le fe'au vaega muamua e lelei lo'u faia o se mesesē ae faia ma le leiloa ai sea e aliali mai e iai le avanoa e te maua e iai le avanoa tatou te maua fai ma le leiloa e le apostolo na ia tau faifai na ia fa'asauā fa'atautala ai fai mai le upo le apostolo a ua alofagia ai sea auana ou faia fa'apea i lo'u leiloa ma le lē talitonu o le ale uiga o le upu lea faia ma le leiloa ma le lē talitonu silasila i le ioana i le sefulu lona fai upo e ono fai mai le fai upo e ono le iai ua fetalai atu Iesu ia te i latou i le namea i fa'ataoto ai le i lagona e i latou mea ua ia fetalai atu ai ia i latou e aliali mai e le i lagona e le apostolo e le i loa e le apostolo o le finagalo o le atua ma fuaga lea na fa'asaua ai ma fa'atautala ai ma taufaifai ai i le ekalesia le atua po le upumoni e le atua fai ma le leiloa e tāua la lo tatou faia o se agasala fai le mesesē ae fai ma le leiloa ai sea auā e tu'u avanoa le atua no mana'o le su tatou vavaai i le vaega lona lua o le fe'au vaega lona lua sesila fo'i tatou le tusi le o luka e lufu tolu fai upu le tolu sefulufā fai mai le upu a Iesu ona fetalai atu leo Iesu a o iai Iesu i luga o le sa taulo lo'u tamā ae ia e fa'amagaloina atu ia i latou auā ua latou lē iloa le mea ua latou faia o le uiga le fetalaiga le Iesu e aliali mai na ala ona faia e fitafita ma tagata leaga mea leaga iā te ia ma fa'asātaulo iā te ia ona latou te le iloa le mea ua latou faia e aliali mai la a fai e tonu ma fa'amaoni le fa'amagaloga a Iesu ia i latou e fa'amagalo e talitonu fo'i e fa'amamāina a latou agasala auā o le upu lea Iesu fetalai atu ia e fa'amagalo atu ia i latou auā ua latou le iloa le mea ua latou faia le ausoe ma le au fa'afofoga i lenei afiafi e tāua lo tatou faia ma le leiloa o se mea ae o se mea sili ai ona leaga lo tatou faia ma le iloa o se mea sesē vaega lona lua lenā o le tatou lauga o le leaga o lou faia ma le iloa lelei o le mea sesē a o lou fai silasila fo'i tatou i le mau i le tusi leo le ioane le lasfutolu a lona fai upu e lua fai mai ua fai le talisuaga a ua tu'u e le ti'apolo i le loto o iuta le sekara le atali'i o simona ia fa'alata iā te ia ua tu'u e le ti'apolo i le loto o iuta le sekara ina ia na fa'alata iā Iesu sisila la o le matai o lusfuluonu fai upu e lua sefulufā ma lusfululima e alu lava le atali'i o le tagata e pei ona tusia iā te ia a o le tagata na te fa'alataina le atali'i o le tagata o i tālofa iā te ia e lelei i lea tagata pe ana le fanau mai o ia o lona uiga o le fa'amalaiaga lea o le tagata ua na iloa lelei le mea e fai ae ua ia faia pea le ata o iuta iloa lelei e uta tolu ma le afa tausaga a o mafuta ma Iesu a o aoa'o Iesu ma fa'amalamalama Iesu le ala o le lagi peitai na totoina le ti'apolo i lona loto ai sea o le tagata e mana'o mea e mana'o i le tamao aiga e maga'o i le oa le mafua'aga lea na ia fa'alataina ai ia le alo o le atua famai le fai opo e lusfululima ona tali mai ai lea o iuta lē na fa'alataina ia ua fa'apea mai lo apie
o au ea ua fetalai atu o ia ia te ia o le nalava ua iloa e iuta o ia na te whaalataina ai le i mawhai e iuta ona salamo mai ai i lona whaalataina o le ali i Faaola whaafonga le mātai o e lusu fitu whaipo e tolu e o whaipo e lima ua iloa e iuta o le na whaalataina o ia ua whaasalaina o ia ona salamo ai le o ia ua toe ave tupe e tolu ka furu le au whaitau laka sili matoi ai ina ua whapea atu ua ouanga sala ina ua au whaalata le ua le sala a ua latou whaimai sa mātou mea ea le nā whaitalia oe ona lafo i le e ia o tupe le manu manu ua alu ese ona alu le o ia ua noa o ia e ia ua sisi e iuta lona ua aisea ua iloa e iuta ua na ia whaalataina le halo le atua ua toe salamo muri muri iuta ai whaingata ua masaa le ipuwai ua uma le taimi na tuina atu ia Iesu ma whaailoa atu Iesu ia te ia o oe te whaalataina le taimi au maua le soifua ma le ola ua maua le amanoa e ma whai ai ona toi salmo e pangalea ua tuai o iuta le na ia whaalataina le Faaola whaalataina i tupe e tonu mafu a o fisiri la mo oe mo au le Afiafi le nei a o le ase mea o tātou whaalataina ai o ia whaalata iuta i tupe e tonu safu ai a oe whapewhea o le ase mea o tātou whaalataina ai lo tātou Faaola silisila foi tātou le whaatau waa o le mea na whaia e iuta ma whaalataina ai le li Faaola whai mai le whai upu e sifuru whaa ma le sifuru limo le mātai o ilu sifuru ono o na alua i le o ia i le tasi e tos a lea o le tasi o le tos sifuru ma le tolua e ingo ia iuta le seikawa i le au whai tālanga ua whapea se ale mea tau te au maia maa o te whaalataina ai o ia i ate o tau ona latou avane i lea ia te ia o tupe e tolu mafuru tupe po se keri na avatu e whai matotongi o le whaalataina o iuta whaatau vaa tele silisile foi tātou o le se keri i ona pōnei o lona tau au whainga e fast fulu lua sene i le se keri e tasi le taimi le nei a fai e fast fulu lua se keri le sen i le se keri e tasi o lona winga e se fulu ma le lua tala onos fu sene le tupe na whaalata ina e iuta lo nani Faaola o le tau leo le pisu potou pauna ia una po se fulu lua tala ono se fulu whaalata ina e iuta ia le ali Faaola a o te siri la mo oe mau le Afiafi le nei a o le ase mea o e whaalata ina e oe lo ali Faaola e te tali lava oe ia te oe silisila foi o tau i tangata lo na lua na ia whaia ma whaalataina le atua whaia mari lo le leia o le angasala silisila i ai tātou i le tusi lea o roma mata upo e fitu whai upo e sifuru ma le lua a silisila i ai whai mai le upo le apostolo Paulo o le nei fo'i e pa ia lava le tulafono ma le polo inga e pa ia e tomu ma ua le lei o le tulafono po le polo inga le atua e pa ia e tomu ma ua le lei e o lava i le sapati le e afia i ma le tulafono e fa e tomu ma ua le lei e pa ia le tulafono a le atua a e tisi le tātou i le mea ua tupu e iai tangata e ki ngana i loa e pa ia ma tonu le tulafono a le atua a e pei lava o se mea i noa i ate ia sisi le tātou le numero e sifuru lima fai mai le numero e sifuru lima tolu lua e o tolu ono sa i le vao le tangata le whanaunga a Israelu wai loa e ila tau o le tangata na fai seu le sapati asu sapati o ila tau foi na iloa o ia o fai seu wala tau au maia o ia i a mose
alona ma le whaaputonga umala o na lato tu uina tu le o ia ia ilato ia leo leuina awa ele ilonga se mea e fai ia te ia ele ilonga se mea e fai ia te ia o le tangata lea o le tangata wana ilo le ia tu la fono pa ia popolo inga pa ia le atua e o lava ilonga sapati ai ilona loto fa maua lunga malunga loto te tee na ia aduai soli ma fai fie le sapati wa amai lumo mose wa tatalo mose ile atua ma tuatu ile atua o se me mua le a fato a tupu ile lu se tangata fa maua lunga fa pea wa ilore sapati ai alu fai fie le sapati o le mene tupu si sile tātou le fai upuru nai ona feta lai atua ilea o Yehova ia Mose tau suru lima e matua fetongia le tangata e fetongia o ia ima e whapoptonga umai tua tonga la wapi ona Taitaiina lea o ia le whapoptonga umai tua tonga la wapi walato fetongi ia te ia ima ona otia ilea o ia e pei ona poloa ima ia Yehova ia Mose sabo malau fafo a faye moni o le atua e le liu o ananafi o le soe o lava i le whaavavau ni a wha o e ma le sapati o le atua o lo tātou solia i le aso ma le aso o lo tātou faye ma lo tātou i loa e le o se sapati le e ka le si aso fitu le ai o le sapati le atua o le polo inga le atua e wha o tu la fono pa ia le atua a ua faia ma le wha maua lunga le tangata lea o le mela utupu o le unga fetongi maa i oti a fai fo ila na oti tangata ia i le whenga inga tuai ina ua lato solia le sapati o le atua ma wha maua lunga i le upo o le atua mi a wha oe i le so e te manatu ea o le atua e liu le ai sa moe le liu le atua o le atua o ananafi o le atua o le so o le atua e o lava i le whaavavau ona tā ua lea ona tātou sita ia i le upu o le atua ai sea le ale las ai sea le mafuanga e te whano ai ma e oti ai marou ainga manau whanau ona o le nei lava sapati e tā ua ona tātou sita i polo inga le atua ai sea o le upu ia a le tusio ia kopo e luaro no fai upu sifuru o le tausi i tū la fono uma ai anga sala i se mea tasi ua nofo sala o ia i mea uma le tangata na te ilole le ile fina ngalo o le atua ai fai ma le iloa o lona i uma o le oti e whaamavau le tā ua na o le whaamanatu mo i tātou le Afiafi nei si le fo i tātou le vaenga i so ai o le tātou le tusi leo e soto e tolu tasi fai e pues fuono fai mai fai e pues fuono le e soto na e tolu tasi ia tausi e le whanaunga Israelu i le sapati e fai ma sapati ia o tautu pulanga amuni o le whea ngainga i whaavavau sa mua malau whaafonga i le nei tula Afiafi o le sapati o le whea ngainga le atua e whaavavau i tū pulanga amuni ma vai atu le tupulanga tu lai mai le tupulanga ma vai atu le tupulanga tu lai mai le tupulanga o le sapati mai lava i e tena se ia o i e tena fou e le liu e tu mau e whaamavau ta ua lo tātou whaia ma le leilo se mea ai o se me silio ne leanga o lo whaia ma lo iloa o se me se i luma o le atua le te o awhai mai le tātou tusi whaitau awa a whaina lātou sosola ese ai me leanga i le lalolangi wa lātou ilo le leia le li i le Faaola o Iesu Keriso ai toi whaalave laveina ma to i lalo i nāmea o nā tele ai lea o lo lātou leanga lo lātou le leanga lo lātou i unga i nai lo lātou amatanga wa ufola nei e sili atu le to ngā o le whaasalanga o le whaasala i nai le atua i tātou i le ua i taimi tātou whaalongo ai le whe aua le atua whai mai le whai upu nei la e lua sikurulua ua tau nuu ia i lātou le upu whaafata otomoni ua toi fo i le uli i lona lava pua inga
ile malea o le pua ana fata eleina ua toe fo'i ia e taafili i le palapala ioe e moni ma whamaoni o tātou uma o tātou o tangata o ese o uli o tātou o pua atu lo a o le mana onga o le atua vai voi tātou le o se mea matanga o whaatusa i nai e le apostolo le tangata e toe fo'i wana ilo le leia le upumoni a e toe fo'i le lalolangi wana ilo le sapati o le atua a e toe fo'i lava e tausi ma pese ma pati ma poi i le aso mua mua le vai aso whamai ea o le uli wa toe fo'i lana pua inga to te sile fia uto e paua le e ala ona o meo pua inga o mea le anga ai ua toe ai tu lou i le taifau e whapena uma le tangata ua toe fo'i ia i le lo pala i le anga sala a ua la fuai le upu moni a le atua silisile tātou le tusi o whata oto ma le mea whatusa i ai whata oto e lua sfuruono sfutasi sfurulua e pei o le uli ua toe fo'i lana pua inga e whapea fo'i le vale ua toe fo'i atu i lona valea le mea le valea na iai le lalolangi sa lo pala i le lalolangi le anga sala sa fia i tu ina naunga ma mea o le soifuanga le nei sa ifo i tupua ai sa wha maua lunga ai sa mata pea pea ai sa nundua ai sa whaitaanga a o lea o toi fo ia iai whaatusa iai o le tangata uli ua fo i lona pua inga e whaapea le vale ua toi fo i atu i lona lava valea whai mai lole whai ukule na skuru ma le lua ua e iloa ea se tangata ua poto i lona lava manatu e iei tangata e fiua e tau lau ngā atu le upo le atua ma whai loa atu le sapati aso fitu le atua ai whai mai a ia o lo manatu o lo manatu o lo manatu sa moa se tu uia o tātou manatu ai tātou whaia manatu le atua ai sea i se ia lima lima whai mai o utou manatu a wā o manatu ele o utou manatu o wala ele o utou wala ia ua feta lai mai ai fofonga i ova ma fu anga le alai o tātou woti ma fu anga le alai o tātou whanu ai sea ua tuu manatu o le atua a ua whai manatu o le tangata ua tātou usitai le me whai mai ai whai whea ua e usitai le me whai mai ai o matua ua usitai le me whai mai ai le loko a ua le usitai i le me whai mai ai i le atua no mana le o tātou wawa ai i le tusi lea o Iakopo e whano no whai upo sfufitu whai mai le Iakopo e whano whai upo sfufitu o se wailoa e whai le mele lei ai le whaia o le anga sala le ia teia wa tie o tātou tumuai ma o tātou muauru le anga sala wa tātou ilo le leila wale mea e tau na whai o le sapati o le atua po tu la fono pa ia le atua na tu ina mai ia i tātou a ua tātou toi le liu ese i polo inga pa ia le atua na ia tu ina mai tu la fono mua o le tu la fono sifuru e le ai se tu la fono o ia tu la fono e fa le au ina e le atua le tioa fetalai Iesu matai o lima sifuru fitu sifuru valu aua le o tau manatu au sau e te talaina le tu la fono o te le sau e te talaina le tu la fono po le au profeta a ia whaataunuina ai sea awa e moni mawai atu le langi ma le lalulangi ai le mawhai una mawai atu se iota po se fasi matai tusi o le tu la fono se ia tau nuu mea uma sa moa ma lau whaafongafonga e mai se le kalesia o ao le atua e ta ua lo whaia o se mea e le lei lo whaia o se po se angasana i lungo i le leiloa a o lo whaia ma lo tātou whaia o se mea se ma lo tātou loa wa iai le whaasalanga le atua ua i lunga i o tātou kumwai le na moli mau iai ia kopo le afiafi nei whai mai o se wai loa le me le lei e whai ai nate le whaia o le anga sala lea ia teia ia whaamanuia le atua i lau whaafonga le nei e fiafi whai mai le au tū o le tātou launga i le fiafi le nei awa e le lei pe ana lātou le iloa le ala o le ami o tongu ai le anga ina ua lātou iloa ma toi li liu ese i polo inga pa ia na tu ina mai ia te i lātou Samoa
e pa ia poloa inga a Iova, e pa ia na tula fono, e pa ia le atua e ona na tula fono, le wa e whaafonga ia ile nei tula Afiafi. Whamanuia le atua i lau whaafonga, lau whaia le tātou tatala. Lo mātou ta mai o le langi, o le whi au lea na e tu ina mai nei Afiafi, o le tatalo, whala wa i tele loa nganga pa ia i a ai o fina ngalo ma wha moi moi, o lo nuu ai meise Samoa o lo mai mo mai, ina ia whātaua ina lo mātou maua le awanoa, mātou te loa ai lo fina ngalo ma whaia loa, au ane o mātou whātuai, a wā mātou te lei loa, le taimi ma le tuaso, e o mai ai le wala au pa ia la wafio. Whamanuia le whaafonga a Samoa, whamanuia se o mātou a inga lotu le lalolangi atoa, ia fo ia tupea ia te oe le atua levi inga, nei maso umalava, te iau atu le whaavavau, e whaavavau lava. Amen.